Morning teenager ke. De nkhani ya lero ikutitengera ku USA mu state ya Florida. De ngati pali chakumwa tengani chakumwa tenti cheze. Mtsikana uyu dzina lake ndi Sasha Samsudean. Mu chaka cha 2015 Sasha anali zaka 27. Sasha amachokera ku banja labwinobwino, mayi ake, bambo ake, brother wake amasunga bwino, anaoleredwa bwino. Panso analolimbikira kwambiri. Amapita ku school ku University of Florida. Ndipo anapanga graduate. Atapanga graduate, anapeza kuti anakayamba ntchito, anali social media manager wa kampani ina. Kunota anakhazikika kumeneko amapanga ma advert abwino chani monga mene advert yet. Anaende gulu la anzake amene amayenda nawo, amagwirizana nawo. Chilichonse chimayenda bwinobwino. Atakhazikika pa ntchito paja, anapezeka kuti anapanga decide kuti ayambe kukhala yekha kuti wakula sali pa ntchito chani. Ndi anasakasaka malo onena kuti malo amene angakhale abwino a safe kwa munthu wamkazi kuti akukhala yekha ndi chani. Ndi anapeza apartment complex iyi kuti muli ma apartment asiyanasiyana ambirimbiri yet koma ndiyo secure kwambiri kuti kwabwino kunali swimming pool komanso corridor ina iliyonse paliponse panali ma CCTV komanso kuphatikizapo pena paliponse munthu malowera security pad na ngati security key yochita enter pin number aliyese yake parumu pake. Komanso anayika guard panja panali guard ochita make sure kunena kuti anthu ali secure. Ndi kunali malo onena kuti aliyese kumadziwa kuti kunomu ndife otani ndife otetezedwa palibe choyipa chingachitike, ndife osamalidwa, pali guard, pali ma keypad, pali ma CCTV paliponse. Of course panali mwina makolido awiri atatu amene analibe CCTV koma malo ambiri anali ndi ma CCTV. Ndi anasankha kuti azikakhala kumeneko. Ndi akukhala kumeneko mu October 2015 kunali mipira ya ku USA ma American football. Ndi inali timu yomwe amayikonda, ananyamuka ndi anzake anapita kukaonera. After kuonera timu yawo inawina. Itawina ananyamuka anapita kukamwa mowa kupala kuchita celebrate. Akunjoya kumene kuja anamwa kumwa, anapeza kuti analedzera kwambiribe koma Sasha anapanga decide kuti azipita. Ndi anamuza anzake wina mnyamata kuti ine ndatani ndapita tionana mawa. Mawa lakero Sasha amayenera kupita ku shower ya anzake, anagulira mphatso yake anayika mgalimoto koma galimoto anayisiya ku park ya ku nyumba komwe amakhalako. Ndi anaona kuti bora adzitani azibwerera. Inalira kwana pakati pa usiku amati azibwerera. Ndi anzake achanangoti okay titani tiona. Sasha uja ananyamuka kutuluka kuti akumatani akumapita. Anasiyana ndi anzake pompo. Ndi next day amayenera kukumana ndi mmodzi mwa anzakeyo nyamata uja amati akakumane akamwe coffee mmene anapanganira nthawi. Nzake anapita kumudikira adabwa Sasha sakubwera. Monse wamira kumtumizira ma message Sasha sakuyankha. Ndi amadabwa Sasha mpaka nasayankhe zinzoti tinagwirizana. Ndi anachita contact anzawo ena amene anali nawo so out kuti Sasha mwamuona iwo achasota tamba kalekale kumpanga contact sakutirani sakutiyankha. Ndi anthu aja anapangana kuti tipite ku apartment kwake tikaone kuti chavuta nchani. Ananyamuka kupita ku apartment kwake ukachita cheki. Anapeza kuti sakutirani amagogoda samayankha. Wapa gate kadiso amanena kuti sakudziwa china chilichonse. Ndi anthu aja anayimba foni ku polisi. Polisi anabwera ndi magadi anatani anatsegula apartment complex anatsegula. Polisi analowa mu room mwake mwa Sasha uja. Anapeza mogirina bwinobwino koma manuka bleach. Bleach ndi zokirinira zotsukira zinthu koma zimakhala ndi fungo la mphamvu kwambiri. Ndi anamva chifungo ya bleach ngati kuti wina wake amatsukamo mu room ndi bleach. Koma chilichonse chimaoneka bwinobwino. Anazungulira kenako anapeza ngati chiduvet chokulunga. Akuyang'anisisa pa duvet paja anaona tsitsi. Atavundukula anapeza kuti chani Sasha uja watani waphedwa ali pamenepo pa duvepo. Anatenga thupi lake atakamuyesa anapeza kuti anasweka mutuwu komanso anampanga strangle. Anali ndi zibalima zooneka ngati anamenyana ndi munthu pa thupi pake. Ndi anayamba kusakasaka kuti amene wampanga chiwembu munthu mulumu mwake mu apartment ya secure ngati mene iyi ndi ndani zatheka bwanji. Zinandabwisa aliyese kwa basi. Ndi anayamba panga question anthu kambira anzake aja anali auti aja. Anzake aja anali kuti
ifera anatitsanzika kuti akutani akumapita tinasiyana naye. Ndi mmene timapangira nthawi zonse zikakhala kuti ananyamuka, of course analedzera koma amati wapita. Iwo acha kuyamba kufusa gadi anena kuti anabwera koma analibe chani, analibe key, amakanika kulowa, sifololedwa kwasiya kuti alowe chani, alowe mu apartment ngati part of security. Munthu ngati alibe key kapena ID sitingamulowetse. Ndiye analibe key kapena ID, anabwera ndi azimayi ena ake awiri. Ndimene ndimayankhula ndi azimayi awiri, iyeyo anapeza kuti munthu wina amatuluka mu apartment, iye anangothamanga kulowa kuthamangira mwamba. Ndi anafunsa kuti azimayi ake ndani. Gadi uja ngumati sindikuwadziwa kuti azimayi ndi ndani. Ndi apolisi anaona kuti okay, chabwino tiyambe kusecha chani, tiyang'ane kuyambira ku club kumene anali. Anayamba kuyang'ana ma CCTV akupene kuja, ngumamuona kuti anatuluka yekha. Kenako anaonadi kuti pena pake anatulukira anali ndi azimayi awiri. Ndi apolisi anatulutsa zithunzi za azimayi aja kuti azimayi awawa tofuna tachite question pa imfa ya ndani, ya Sasha, sitiuziwa kuti ndi ndani. Azimayi aja anaona, anathamangadi anapita kupolisi msangatsanga. Apolisi kuwafunsa kuti ndinu ndani, madziona naye bwanji Sasha? Anati sitikumudziwa, ife timayenda zanu, koma tinangoona mtsikana kuti waledzera kwambiri akudzandira. Ndiye tinachita mantha ife amaoneka kuti azibambo angapo anafuna kuti amutenge. Ananena kuti amaoneka ngati kuti akufuna kutsatira anthu kuti sakuwadziwa kuti amamuyitana. Ndiye tinamuthamangira kukamutenga kuti timuthandize. Ndiye tinamukweza taxi yomwe timakwera ife kumuwuza kuti tiye kutiuze komwe makhala. Ndiye anatiuza komwe makhala. Ndiye tinamtenga kupita naye ku apartment kwake. Timafuna kuti akafike bwinobwino asachitidwe chipongwe. Nkona tinapita naye. Iwo achasunkhuna kuti tinafika pa khomo koma analibe foni, analibe ID. Ndi amakanika kulowa mu apartment mwake chifukwa choti gadi amakaniza amanena kuti kufunika kukhala ndi ID. Ndi anapezeka kuti munthu wina amene amatuluka iye anangothamanga kulowa nkati. Ndi ife titaona kuti walowa muchani mu building yawo ali safe, ife tanyamuka kumabwerera. Ndi apolisi anaona kuti zomwe ananena azimayi chanzoona zikufana naso zomwe ananena gadi uja. Ndi apolisi anayamba nosowa kuti atani, anayamba kuchita question zibwezi zake anthu ambirimbiri amene anali naye link, koma onse zimapezeka kuti sizikugwirizana chifukwa anapeza DNA pa thupi lake, anapeza DNA ya chilendo kuti munthu amene anachita atakiyo ngakhala anachapa zinthu mene manunkha zogirinirazo anasiya DNA yake. Komanso anapeza kuti chimbuzi chake chinali chokweza mmwamba, kuti toilet seat inali mmwamba. Amene amapanga ziwezo ndi azibambo osati azimayi. Ndi anaona kuti nyumba munalowa mzibambo anagwiritsa ntchito toilet. Komanso mene amakweza seat mmwambamo anasiya fingerprint. Komanso anapeza kuti panali footprint, sapato yomwe anavala inadinda pena pake. Ndi anatenga chidindo cha sapato chicha, adachiyeza anapeza kuti sapato yake inali Skechers size 9. Ndi anatenga information yonse chabe kuti amafunika kuti achite match ndi munthu. Kenako a building kunena kuti CCTV ili ready yomwe inajambulidwa nkupereka CCTV. Polisi kuyamba kuyang'ana CCTV icha anamuonadi kunena kuti Sasha analowa bwinobwino. Kenako anazaona gadi kucha dzina lake Stephen Duxbury nayeso akumulondola akukhangata akukwera mmwamba. Anaoneka kangapo. Kenako anaoneka onse awiri, Sasha uja ndi gadi akutsika ma stairs akhangata apita ku car park. Kenako akuchoka ku car park kuja ndi gadi uja akuyendera limodzi akupita sojani, akupita so mmwamba. Kenako gadi uja anatsika yekha patatha nthawi. Kenako gadi uja yekhaso anabwereraso mmwamba. Kenako gadi ujaso akutsika koma atanyamula mabagi ooneka ngati zinthu zoti akatayi zili mu mabagi. Ndapolisa magadi anayambaso litiso ayamba kunyamula mabagi oti akatayi
Mine sinchito ya makilina anafusa management ya apartment ananoti ya magadi sanyamula zinyalala kunoyi zilizole wanyamula chani kena kwanazaoneka gadi uchakunyamuka kumadani kumapita chosecho gadi yo anali atachitidwa kale question paekha iye mina anayankhira ndi mina anayankhira sana nenepo zoti kanalowa mwake mwa Sasha chani ndi anamutengaso kampanga question. Gadi yo anali ndi zaka 33 ndipo analoti wangopanga kumene ukwati atamuchitaso question anakanitsitsa ananoti ine sindinalowe mwake komanso anafunsa kuti ndi zimabagi za zinyalala munatengazo akuti ndinangopeza munthu anangozika nkolido teni nangozichotsa. Apolisi atakachita search ku nyumba kwake kwa gadi yo Steven anapeza kuti zomwe ananyamula zinali zofunda zomwe zinali kuchipinda kwa Sasha. Apolisi anamulanda phone yake fa madabwa kuno iwe ananena kuti ndingalowe bwanji room yake sindikudziwa pin number yake yochita enter. Ndi apolisi anayang'ana mu phone mwake anapeza kuti wakhala kufufuza akuchita search kunena kuti munthu ungapange bwanji kuti upange override upeze njira yolowera mulumu mwa munthu ngakhala ali ndi chipini chakecho kuti ungapange bwanji kuti upange enter. Ndi anafunsa kuti chimene kupangira search izi nchani iye nkunati achabwino mundipange lie detector test. Anapanga lie detector test analephera koma inali nkhani yoti ya straightforward kuti munthu omaliza amene analowa anamutsatira anali naye anali gadiyo panalibenso munthu wina aliyese pa CCTV and chiliyendereni ndi gadi kulowa kupita mmwamba kuchipinda kwake iye sanatulukeso sanatsikeso anatsika ndi gadi yekhayo iye nkukapezeka atatani ataphedwa. Anachita check size ya sapato ya gadi anapeza kunena kuti inali size 9. Size ya sapato imene anavala kupita ku polisi kukapereka statement inali size 9 sketcher ndendende chomwe anapeza mulumu chidindo chicha. Fingerprint yapa toilet anagwira toilet kutsegula anapeza kuti inali ya gadi. Anapeza kuti gadiyo anali woti walumidwa pa mkonopa komanso wakalosulidwa akukhulupirira kuti anali rane anamenya ndipo mbwezera podzichita defend mpamene anamuvulasa. Ndi chilichonse gadi chomwe ananena sichinagwira anampeza kunena kuti yayi iwe ndi amene wampanga munthu chiwembu fana mpanga di chiwembu ndanamuzenga mulandu ogwiririra mulandu otani okupha and gadi anapezeka olakwa anampasa ma life sentence awiri 2 life sentences imene akupanga save kunena kuti anthu anakhumudwa kwambiri kuti sono munthu ndi uthawire kuti anthu anayesesa kupanga zoti nzimayo akalowe pakana mu apartment yake anasankha apartment yotetezedwa yonena kuti pali chilichonse pali gadi pali CCTV pali makodi olowera mulumu zonsezo zitetezo zoti kuti munthu akhale safe andiyeti munthu amene akanchita chiwembu ndi amene anayenera kumuteteza. Ndi imene ndi nkhani ya Sasha Samsudean inamvetsa chisoni kwambiri pa nthawiyo. Makolo ake a Sasha anasumira apartment complex anasumiranso company yomwe imapanga makeypad maloko opanga enter pa mpini omayika mapiniwo chifukwa chonena kuti anena kuti munthu anapanga override kuti sizili safe munthu ukozomona ngati wakiya koma munthu ngati ungangoyang'ana ungochita search kuti ndingatani kuti ndipange override ndipange zonena kuti kodiyo inenso ndilowemo ndi kuti nchimozimozi kuti aliyese alindikiya kozotsegula nkulowa ndi anamiza sana apase security. Ndi milandu imeneyoyo ikadalipobe ikadapitirira makolo ake akadapenyabe zikomo kwambiri.